So מ'האט שוין דערמאנט די פרשה, ישימך אלקים כאפרים וכמנשה, די chosen ברכה was אפרים און מנשה. ווייל לכאורה קען מען קלערן וואס איז אזוי special אפרים און מנשה מער פון any אנדערע צדיקים, אפשר אברהם, יצחק, יעקב, פארוואס האט מען נישט גע choose ט עפעס אנדערש? so ס'דא, די ספרים זענען פול דערמיט, ס'דא plenty plenty פירושים. אבער אין ספר אזניים לתורה ברענגט ער אזוי, יעקב אבינו האט געזען ברוח קדשו, כלל ישראל גייט אדורכגיין א שווערע גלות, א ביטערע גלות, פול מיט צרות און עגמת נפש, אבער מער פון די צרות און עגמת נפש האט ער מורא געהאט אז מען וועט ווערן היימיש מיט די גוים, מען גייט וואוינען צווישן די גוים, מען וועט זיך אפלערנען פון זיי, מען וועט זיך אויסלערנען פון זייערע מעשים, מען וועט זיך אויסמישן, אזוי ווי במשך כל הדורות איז פארלוירן געווארן סאך מער אידן פון כלל ישראל דורך אויסמישן מיט גוים, פון ווערן היימיש מיט די גוים, ווי וואס זענען געהארגעט געווארן דורך די גוים. די די דוגמא פון מענטשן וואס האבן בייגעשטאנען די נסיון איז אפרים און מנשה. זיי האבן געוואוינט אין מצרים, זיי זענען געבוירן געווארן אין מצרים, זיי האבן געוואוינט אין מצרים, זיי האבן זיך געדרייט אין די פאלאץ פון יוסף און געדרייט אין די פאלאץ פון פרעה. מיט דעם אלעם איז עס זיי נישט אנגעגאנגען גארנישט, עס איז נישט אנגעגאנגען קיין politics, זיי האבן זיך געדרייט אינגאנצן, זיי זענען געלאפן צו יעקב צו לערנען. זאגט מען די ברכה, בך יברך ישראל ישימך אלקים כאפרים וכמנשה, יעקב זאגט, במשך די לאנגע גלות זאלט עטס זיין אזוי ווי אפרים און מנשה, ווערטס נישט נתפעל, האלטס ענק מיט די תורה, מילא עט זיין א קיום.